Үтүө күнүнэн! Библиотека, кинигэ хас биирдии киһи олоҕор улахан суолталааҕа мин санаабар саарбаҕа суох. Ол эрэн ити итиннэ мин бэйэм санаабын этиэхпин баҕарабын тус бэйэм холобурбуттан. Мин отой кыра эрдэхпиттэн дьонум этэллэринэн түөрт аҥаар сааспыттан ааҕар буолбутум. Улахан миигиттэн улахан эдьиийдэрбиттэн уонна убайдарбыттан холобур ыла кинилэр үөрэнэллэригэр үөрэнэллэрин батыһан. Онно биллэн турар аахпыт кинигэлэрим оҕо кинигэлэрэ буола уонна сахалыы кинигэлэр холобура Николай Якутскай «Көмүстээх үрүйэ», «Төлкө» диэн кинигэлэрин оскуолаҕа киириэм иннинэ өссө аахпытым. Ону өссө учууталым оскуолаҕа киириэм иннинэ оҕолорун билсэ кэрийэн дьиэлэригэр сылдьыталаан эн маны ааҕарыҥ эрдэ диэн эппитин өйдүүбүн Мария Спиридоновна Арбыкина. Онтон кэлин арыйа обургу буолан баран художественнай литература классиктарын бу Россия да буоллун, Франция, Германия, американскай классиктары үксүн оскуола хааспар аахпытым. Уонна иккис кылааска библиотекаҕа бастаан сылдьыбытым. Онно Мария Максимовна Давыдова үлэлиир этэ уонна сүрдээҕин ирдэбиллээхтик куруутун бэсиэдэлэрин өйдүүбүн, кинигэлэр тустарынан аахпыт кинигэбин куруутун ыйытааччы, ис хоһоонун өйдөөтүҥ дуо диэн. Онтон кэлин арыый улаатан баран уже улахан библиотекаҕа, оройуоннай библиотекаҕа читальнай залга сылдьар буолтум. Оскуолаҕа экзаменнэрбэр уонна үөрэххэ киирэрбэр экзаменнэргэ читальнай залга бэлэмнэнэрбин ордорор этим, дьиэҕэ даҕаны атын сиргэ да ааҕарбытынааҕар. Тоҕо диэххэ онно киһи били сыал-сорук туруоран үлэлиир, онон интэриэһинэй уонна ситиһиилээх буоларын өйдүүбүн. Онто, конечно, студеннар илдьэн улахан библиотекаларга сылдьар этим, оттон билигин илдьэр библиотекам элбэх. Биллэн турар, бу улуус библиотеката. Ону ааһан национальнай библиотека, бу Саха сирин библиотекатыгар эмиэ ааҕааччы быһыытынан читальнай билиэттээх, читательскай билиэттээхпин. Онно электроннай читальнай залга ааҕабын. Уонна Россиятааҕы государственнай библиотека уруккута Ленинка, онно эмиэ читательскай билиэттээхпин. Биирдэ эмит онно эмиэ киирэн ааҕабын. Ото билиҥҥи үйэҕэ библиотека интернет-библиотекалар бааллар. Онно бу оройуоннааҕы библиотека нөҥүө Литриэс библиотекаҕа суруттарбытым. Онтон кэлин бэйэм онно подписканан эмиэ туох ол библиотека буотах книжный магазин. Онтон библиотека курдук эмиэ үлэлиир холобура бу оройуоннай библиотека нөҥүө киһи читательскай нүөмэр ылан ыллахха онно киһи ааҕар. Уонна MyBook диэн читальная залга эмиэ кинигэ ааҕабын. Оттон ону таһынан өссө ити Киберленинка диэн туохха эмиэ туох подпискалаахпын уонна онно үксүн научнай статьялары наадыйдахпына онно онно көрөбүн. Онон библиотека билигин киэҥ өйдөбүл. Ол гынан баран традиционнай кинигэ оруола сүрдээх улахан. Мин санаабар, тоҕо диэтэххэ, традиционнай кинигэ бу киһиэхэ аҥардас билии, информация эрэ буолбакка, ону таһынан туохха диэххэ духовнай өттүнэн хайда эрэ тугу астыныыны биэрэр кинигэ ааҕан ити кумааҕы страницаларын арыйан аахтаха киһи ордук астынар. Онон астынар уонна учуонайдар этэллэринэн кинигэни ааҕар киһи туга кругозора элбиир, улаат кэҥиир. Уонна то билиитэ хаҥата, билиини хаҥатыннара чуолкай, ону таһынан бу чисто медицинскэй, биологическай өттүнэн киһи быһыытынан сайдара эмиэ бу киһи олоҕор улахан оруоллаах буолар диэн этэллэр. Чисто биологически киһи социальнай туох существо быһыытынан сайдара. Онон оттон итиннэ барыта наадалаах уонна оттон биһиги нэһилиэктэрбитигэр билигин мин билэрбинэн уонна библиотека үлэһиттэрэ кэпсииллэринэн билигин ити электроннай читальнай залларга подпискалар бааллар, Wi-Fi баар, онон хайдах баҕарар кэлэн ханнык баҕарар били эппиккэ дылы куйаар ситиминэн аан дойдуга туох баарын барытын информацияны ханнык баар информацияны босхо ылыахха сөп. Олор бэйэҥ телефоҥҥуттан тахсар буоллаххына үксэ хаччылаах платнай буолар. Онтон библиотека ити өҥөлөрү үксүн босхо оҥорор. Онон бу киһиэхэ киһи быһыытынан уонна үлэһит быһыытынан самодостаточнай атаҕар турарыгар мэһэн библиотекалар олороллоро наһаа үрдүк уонна инникитин өссө даҕаны ити өттүнэн сайда туруо диэн саныыбын. Кэлэн иһэр библиотекалар күннэринэн барыгытын эҕэрдэлиибин уонна бары үтүөнү, эйэни уонна бу хамсык кэмигэр барыгытыгар кытаанах доруобуйаны, туруулаах доруобуйаны, туруктаах доруобуйаны баҕарабын. Убастабыллаах библиотека үлэһиттэрин библиотека күнүнэн үүммүтүнэн, Билии күнүнэн үүммүтүнэн ититик истиҥник эҕэрдэлиибин. Ту библиотека үлэтэ диэн уопсайынан ыарахан үлэ. Тастан көрдөххө тэпчик курдук гынан баран ис-иһэр киирдэххэ картотеканы оҥорор олус ыарахан. Элбэх бириэмэни ирдиир. Ити курдук онтон нууччалыыта эттэххэ не учение тьма, учение свет диэн буолар. Ити курдук онон эһи сайда улаата тураргытын баҕарабын библиотека билигин уже хаҥа үйэҕэ электронный библиотекалар диэн баар буолаллар, мобильная библиотека диэн баар буолар. Билигин оҕолору, улахан дьону хада библиотекаҕа тардааһын үлэтин элбэҕи ыытыахха наада. Интернет ситимин кытта эмиэ тэҥнээхтик хайдыахтаах библиотека. Ол аата электроннай кинигэлэр баар буолуохтаахтар, ол аата мобильнай приложениелар баар буолуо. Ону элбэхтик рекламалыахха наада. Оҕолор билиилэрин ити аҥардас Википедиянан даҕаны киһи хайыан эп буолуо. Оҕолорго көрдөрөн бу маны билбэт туохтарын бу манан булуохха сөп диэн үөрэтиэххэ сөп буолуо диэн этэбин уонна барыгытыгар өссө төгүл эҕэрдэлиибин, дьоллоох буолуҥ, сайда үүнэ туруҥ. Ытыктабыллаах кинигэни сэргээччилэр, мин олохпор библиотека оруола суолтата сүрдээх улахан. Ол курдук начальник кылааска үөрэнэ сылдьан бу Үтүгэйдээҕи библиотека библиотекара Раиса Павловна Матвеева уулуссаҕа оонньуу сыттахпына киллэрэн аан бастаан оттон кинигэни ааҕарга сыһыарбыта. Онтон ыла оҕордохпуттан баччааҥҥа диэри кинигэни ааҕабын, бэйэм дьиэбэр библиотекалаахпын уонна бу нэһилиэк улуус библиотекалыгар быыс арыт буллахпына илдьэбин. Библиотека диэн бу кинигэ мунньар сир, кинигэ диэн билии төрдө бараммат баай диэн этэллэр. Онон эһигини библиотекаҕа сылдьыҥ, кинигэтэ ааҕыҥ диэн мин ыҥырабын. Үтүө күннэн. Бастатан туран, библиотекалар анал профессиональнай көмөтүнэн барыгытын итиитик истинник эҕэрдэлиэхпин баҕарабын уонна барыгытыгар үрдүк ситиһиилээх үлэни, дьоллоох олоҕу уонна кытаанах доруобуйаны баҕарабын. Мин тус мин оттон бэйэм олох олох олохпор библиотека суолтата диир буоллахха маннык. Мин оҕоттон оҕо эрдэхпиттэн кинигэни ааҕа ааҕарбын олус сөбүлүүр этим. Онон миэхэ улахан пример буолаллар этэ мин улахан эдьиийим уонна убайым Егор. Кинилэр оттон оҕо эрдэхтэриттэн эмиэ ити библиотекаҕа элбэхтик сылдьаллар этэ, уонна кини элбэхтик кинигэни ааҕаллар этэ. Уонна юный корреспондент быһыытынан хаһыакка элбэх заметкалары суруйаллар этэ. Онно то, конечно, ол библиотекаҕа сылдьар дьон буолалларын быһыытынан элбэх киэҥ кругозордаах буолааччылар уонна элбэхтик ааҕар киһиттэн биһиэхэ куруук учууталлар этэллэрин быһыытынан киэҥ билиилээх буолар диэн куруук этэллэр этэ. Онон биһиги оччотооҥу оҕолоруттан библиотекаҕа булгуччу сылдьыллыахтаах диэн өйдөбүллээх этибит. Ол да быһыытынан оттон мин уонна бииргэ төрөөбүт эдьиийим, убайым тугунан батыһаммын библиотекаҕа сылдьарбын үрдээҕин сэргээччибин. Уоннаттан бу кэлиҥҥи өттүгэр биһиги бэйэбит специалист быһыытынан хайдарбытыгар эн аахпыт кинигэттэн хас биирдии аахпыт литератураттан оттон ханнык эрэ моменнары, ханнык эрэ түгэннэри ылаҥҥын оттон олоххор эмиэ сыанабыл оҥороҕун. Ол эмиэ эппиккэ дылы эмиэ ол тус көмө, тус ыйыы-кэрдии буолар. Уоннаттан хас биирдии киһи бэйэтэ сөбүлүүр кинигэлэрдээх буолар. Мин оттон сүрүннээн основном художественнай литератураны ааҕар этим. Ордук, конечно, оччотооҥу бириэмэҕэ нууччалыы кинигэни ааҕарбын сөбүлүүр этим. Оттон хайдара сахалыы кинигэни наһаа оннук элбэхтик улаханнык аахпат этим. Ол да быһыытынан буолуоттан сахалыы кинигэлэртэн мин ордук сөбүлээн ааҕар этим Кулаковскайы. Кини кини кинилэрин үрдээхтик сөбүлээн ааҕааччыбын. Ол оттон, конечно, тус олохпор үрдээх эмиэ биир эмиэ күүс-көмө буолбута. Уоннаттан «Как закаляла сталь» диэн кинигэни оттон биһиги бары бэркэ диэн билэбит. Ол ити кинигэ эмиэ биир улахан киэҥ суолталаах кинигэ. Онон билиҥҥи бу үйэҕэ оҕолор оттон олох бу кинигэни ааҕалар олох мөлтөөтө. Бары оттон аныгы систиэмэ, аныгы көрүү быһыытынан интернет көмөтүнэн уонна аныгы телефон көмөтүнэн эрэ ол информациятынан почти туохтуубут өйдө киэҥ туохха таххабыт. Ону оттон мин санаабар билигин оҕону кыра эрдэҕиттэн аахтара, библиотекаҕа ырытыннара, кинини билии өттүнэн уонна оттон уопсай дьону кытта алтыһыыга киэҥ туохха далааһыҥҥа таһаарарга оҕону оттон төрөппүт именно оҕону кытта төрөппүт үлэлэһиэхтээх. Онон оттон оҕолоргутун дэлби библиотекаҕа ырытынарыҥ, библиотека эбэһээтилинэ ханнык баҕар нэһилиэккэ кыра да буоллун, улахан да буоллун, орто да буоллун эбэһээтилинэ баар буолуохтаах. Эдэр ыччат информация ылыахтаах, бэйэтин нэһилиэгин историятын билиэхтээх. Онно барыта оттон библиотекаҕа барыта кэлэн бу хаһыат буоллун, саҥа кинигэ буоллун, туох буоллун, литература буоллун барыта онно кэлэн түмүллэр. Онон библиотека баар буолуохтаах уонна библиотекаҕа куруук сылдьыҥ диэмин мин бэйэм баҕа санаабын этим. Библиотека мин олохпор оруола туох да сүрдээх улахан, ол курдук биһиги аҕыс уон сыллардааҕы студеннар наадалаах материалбытын барытын библиотекаттан эрэ булар этибит. Уонна оттон библиотека билигин үлэлии олорор библиотека оскуола кэнниттэн бу оҕону иитиигэ хаамай эмиэ сүҥкэн улахан миэстэни ылар. Онон бу билигин үлэлии олорор библиотекардарга бу идэлээх бырааһынньыкытынан барыгытын итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин, дьолу-соргуну ситиһиини. Күнүнэ Оттон бу библиотека диэн бу өйдүүрбүтүнэн бу ханнык баара нэһилиэккэ да буоллун, улууска да буоллун бары архив барыта мунньуллар. Бу таһаамай главное Тимирханехпар нэһилиэккэ баар библиотекаҕа кини историята хайаан да баар буолуохтаах дии нэһилиэк историята Ону эһэргэттэн бу библиотеканан билиҥҥи кэмҥэ төһө даҕаны бу интернет, төһө даҕаны ити араас бассаап баар да үрдүнэн мин библиотека бу именно кумаахыга оҥоруллубут, кинигэҕэ оҥоруллубут баара. Оттон үс хоһооно да баар, бу суруллубут суруллубат диэн. Онон хаамай наадалаах библиотека диэхэлибин. Ол курдук киниэхэ туукумаахха хоруллубут, тиһиллибит барыта хаһан даҕаны маччааҥҥын оттон күтэ бүппэт. Онон бу библиотеканан элбэх киһи олоро туһанар, араас элбэх материаллар бааллар. Ол курдук бу материаллары көрдөх оттон оҕолорго да буоллун, улахан дьоҥҥо да буоллун, кырдьаҕастарга да буоллун материалларынан биһиги туох бара турарын, туох хаҥа издание тахсыбытын барытын биһиги көрө, билэ олоробут. Онон библиотека бу кэскиллээх, онон син даҕаны хайдыаҕа дии саныыбын. Төһө даҕаны ити ол ити араас билигин технология элбээтин үрдүгэр ол технология, технология, техника да техника сүтэн оһон да хаалыан сөп. Онон түргэн бу кинигэ билиҥҥи ылы библиотекалар бааллара биһиэхэ бу араас былыргы араас историялар, араас архивтар, араас даталар онно барыта хараллаһаталлар биһиэхэ хаамай наадалаах дии саныыбын. Библиотека мин олохпор. Оҕо сылдьан, устудьуоннуу сылдьар кэмнэрбэр, үлэлиир кэммэр туһата элбэх. Оҕо сылдьан кинигэни илиигэ тутан ааҕар буоллахпытына, билигин эдэр да дьон, оҕолор даҕаны электроннай версияҕа көстүбүт. Кинигэни илиигэр тутан аахпытын быдан билиини биэрэр курдук. Онон библиотекардары кэлэр иһэр идэлээх бырааһынньыккытынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Кинигэ баар, бараммат баай. Үтүө күнүнэн! Бу библиотека мин олохпор оттон сүрдээх элбэх суолталаах. Оҕо сылдьан оттон бу билиини билэр, остуоруйалары ааҕан, бу эргэ кулууппутугар баар библиотекаҕа сүрдээх элбэхтик сылдьар этибит. Онтон бу улаатан истэхпит аайы кэлин улахан кинигэлэри, бу Сахабыт сирин улахан суруйааччыларын Уонна кэлин детективтары иҥин ааҕааһын буолбута. Онтон билигин бу баһылык үлэтигэр киирбиппит кэннэ библиотека суолтата биһиэхэ эмиэ сүрдээх улахан уларытыыны киллэрдэ. Тоҕо диэтэхпитинэ библиотека кинигэ эрэ буолбакка, нэһилиэк историятын барытын мунньар сирбит, музейнай архивпыт курдук буолар эбит. Бу библиотекардар оттон нэһилиэк хүннүн хаамай историятын билэр уонна кэрэһэлии сылдьар дьоннорбут эбит. Ол иһин онтон быһыы библиотека бу билигин кулууппут иһинэн үлэлии турар. Онтон бу быйылгыттан музейы кытары модернай библиотека буоларын курдук проегын хаҕалаатыбыт. Кэлин оттон бу библиотекабыт сүрдээх улахан туохха Үөһээ Бүлүүгэ оттон бу биир сүрүн сүрдээх үчүгэй библиотека буолуо диэн тутуллан тахсыа диэн баҕарабыт. Уонна оттон бу библиотека үлэтигэр сүрдээх улахан историяны хаҕалыыр, бу нэһилиэкпитин түмэр, саамай үлэҕитигэр таһаарыылаах үлэни баҕарабыт. Үтүө күнүнэн модельнай библиотека бу холобура библиотека диэн ааҕар балаҕан хахылыа эттэххэ бу библиотека нэһилиэктэргэ Холобура, бу труднодоступнай да нэһилиэктэргэ билигин үлэлии турара сүрдээх хайҕаллаах дьыала. Манна биһиэхэ холобура аҥаардас кинигэ эрэ ааҕа кэлик-кэлэр буолбакка аҥаардас бу үөрэххэ даҕаны, олго араас информацияны, үлэҕэ даҕаны араас информацияны билэргэ бу интернет через кэлэн библиотекаттан кэлэн билиэххэ көрүөххэ сөп уонна холобура бу атын нэһилиэк историятын ылан көрөр буоллахха манна элбэх архивнай дааннайдар харалла сыталлар. Онон холобура бу модельнай библиотека даҕаны нэһилиэктэргэ библиотека баара сүрдээх туһалаах дии саныыбын. Итини этэн туран билигин холобура интернет үйэтэ хайдыбытыгар олохтор кинигэ кыайан аахпаппыт деген дииллэр. Ол гынан баран оттон бу именно интернетинэн эрэ уонна бассаабынан эрэ үлүһүйүү эмиэ механизмар куһаҕан. Киһи үлэтигэр уонна ол бу араас лекциялары үөрэннэри оҥорорго бу дьиҥнээх наадалаах библиотека дии саныыбын. Манна туох баар достовернай дааннайдар бары бааллар. Итини этэн туран оттон бу биһиги нэһилиэк нэһилиэккэ даҕаны атын да улууска бу биһиги улууспут холобура библиотеката үрдээх үчүгэйдик үлэлии олорор. Уонна бу хас биирдии нэһилиэк библиотекаларыгар кини кинигэ филиал буолан олороллор. Оттон Хахайын хоһооно баар суруллубут уоруллубат диэн. Онон бу библиотека үлэлиирэ наадыахпар олох үчүгэй уонна наадалаах. Үтүө күнүн кыттабыллаах улууспут билиини иҥэрээччилэрэ библиотека үлэһиттэрэ эһигини бу өҥ-өйүүрбэт күнээҕи идэлээх бырааһынньыкны ситиһии нэһилиэгин олохтоохторун, нэһилиэк депутаттарын олохтоохторун ааттартан ситиһии эҕэрдэлиибит. Онтон бу библиотека ол үлэтэ диэн оттон дьоҥҥо-сэргэҕэ, ыччакка, оҕолорго билиини иҥэриини эбии биэрээһин мээнэххэ. Онон мин оҕордохпуттан бу библиотекаттан атын оҕордохпуттан арахпатах киһибин, оскуола сылдьабын бу библиотеканы кинигэбин кинигэтин ыраата үксүн буолуохтаахпын. Оҕо дьонтон биһи дьиэ кэргэн сүрдээх кинигэни сөбүлээн ааҕааччыбыт. Онтон бу улаатан да баран ити диэн Пушкинкаттан араҕыллааччыта суох. Бу республика хаам улахан библиотеката Пушкинкаҕа дьонтон үөнэр киирбитин элбэх учебниктары, элбэх пособиелары ылан туһаммыт киһи буолабын. Онон ити үөрэхтэнэрбэр ең улаханнык библиотека туһалаабыта. Онтон билигин бу нэһилиэк баһылыгын талыллыбыттан ыла 2015 сыллаах биһиги 120 миэстэлээх улахан культура дьиэтин киллэрбиппит, элбэх өҥөнү оҥорор. Ол онно библиотекаҕа анааммыт туһунан хостоон иҥиннээн бу Галина Абрамовна диэн биһиги үрдээтин ытыктыыр убаастыыр киһибит үлэлиир миэстэтин бэлэмнээн биэрбиппит. Оттон бу мэһэнэхпэр бу манна киирэн дьон сэргэ сылдьыыта элбээтэ. Ол аҥардас кинилэр ааҕыны булбакка манна кырдьаҕастар кэлэннэр эмиэ уонна атын дьоно кэлэннэр үчүгэй сүбэлэһэр, мунньустан мунньахтыыр, бириэмэлэрин атаара сылдьар буолла мэһэнэхпэр. Онон бу холобура аҕыйах сыл буолан баран бу манна библиотека базатын хаҥатаарыбыт улахан нэһилиэк туолбаатым полномочия библиотека полномочия уонна Галина Абрамовна заявкатынан бу туох баарын мебелин стеллажтарыттан хаалаан остуолларыттан полкаларыттан хаалаан бартын ылан биэрбиппит примерно 170 тыһыынчаҕа Уонна ону таһынан ханнык баара библиотека фондата киэҥ-куоҥ, элбэх билиҥҥи биэрэр кинигэлэрдээх буолуохтаах диэн туран биһиги былырыын бу Хакайын бичик кинигэтин издательствоттан уонна Мир знаний диэн эмиэ кинигэ маҕаһыыныттан оҕолорбутугар уонна улахан дьоннорбутуттан эмиэ кинигэ ыламмыт кинигэ элбэх кинигэ ыламмытыттан киниэхэ билиҥҥи Галина Абрамовна заявкатынан ылан биэрбит. Онон бу кэлбит бырааһынньыктан өссө төгүл итирик истиҥник эҕэрдэлиибит, инниктэр үлэҕитэ үрдүк ситиһиилэри. Киһи олоҕор библиотека олус суолталаах. Ол курдук оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан, библиотека сылдьан кинигэни ааҕан элбэхтик үөрэххэр туһанаҕын, нэһилиэгиҥ, улууһуҥ историятын үөрэтэҕин. Кэлин үрдүк үөрэххэ киирэн баран үөрэнэ сылдьаҥҥын Пушкин библиотекатыгар сылдьаммыт элбэхтик ааҕар, экзамеҥҥа бэлэмнэнэр этибит. Оттон үлэһит буолан баран библиотекаҕа сылдьан араас политическай кинигэлэри, кэпсээннэри да ааҕаҥҥын бэйэҥ өйгүн-санааҕын үөрэтэҕин, туһанаҕын, олоххо эмиэ туһанаҕын. Онон библиотека суолтата киһи олоҕор үйэтин тухары туһалаах. Эйигин этэргэ дылы киһи олоҕун тухары үөрэнэр диэн, онно кинигэ баар буоллаҕына биһиги олохпут иннигэр түөрөссө сайдарыгар олус туһалаах. Библиотекабыт сүрдээх баай кинигэ фондалаах библиотека буолар. Уонна урут үлэлээбит библиотекардар үрдээх элбэх үлэни ыыппыттар бу нэһилиэкпит историятын туһунан. Онон холобура былыргыны урукку ааспыты билиэххин баҕарар буоллаххына бу библиотека кэлэҥҥин эн наадыйар источниктаргын булаҥҥын холобура билигин төһө баар хаҥаттаххына Уонна биһиги нэһилиэктэр элбэх көп буола кинигэ таһааттарабыт. Ол кинигэлэрбитин бу библиотекаҕа урукку өттүгэр баар дааннайдары ыламмыт биһиги ону сүрүн оҥостоммут кинигэ таһаарарбытыгар улаханнык туһанабыт. Онон библиотека хас нэһилиэк аайы баар буолуохтаах. Оптимизация диэн тылларын олох өйүлээбэппин. Өссө хайдыахтаах ити. Кинигэ фондата биллэ туруохтаах. Уонна дьон билигин кинигэни ааҕар буолла, онон библиотека сылдьар буолла, уонна хаһыат бу күн аайы нэдиэлэҕэ биирдэ иккитэ тахсар хаһыаттары үрдээн кэрэхсээн көрөллөр уонна кэлэннэр ааҕаллар. Онон дьэ библиотекабыт нэһилиэктэр библиотекалара сайда дии саныыбын уонна кинилэр үлэлэрин хамнастарыгар ситиһиини баҕарабын. Икки тыһыынча сүүрбэ сыллаахха оҥхойбут нэһилиэгэр элбэх хайысхалаах дьиэ үлэҕэ киирбитэ. Онтон бу нэһилиэнньэ библиотеката уонна таһалаахтык үлэлээн олорор революционный Кристина Валерьевна билии. Оттон библиотека диэн архив буоллаҕа дии. Холобурун бу улууспут даҕаны нэһилиэнньэлэр даҕаны бэйэбит нэһилиэкпит историялара кинигэтэ манна туран Олорон ким наадыгы көрөр, үөрэтэр диэн курдук нуучча, саха суруйааччылар манна тус-туһунан тураннар. Онон ол бу өттүгэр эмиэ оскуола үөрэнээччилэригэр эмиэ ааҕар былаан баар эмиэ. Манна үөрэнээччилэр кэлэннэр внеклассное чтение кинигэ уларсан, ааҕа, эбии бэлэм хайыннараллар, мероприятиеларга да кытталлар. Онон нэһилиэк да дьоно кэлэннэр манна кинигэ уларсаннар, хаҥа да кинигэ кэллэ разы. Олох сонно манна түмсэ түһэннэ хаахымат дуоска да оонньуох, хааллык да оонньуохтарын эмиэ мероприятиеларбыт буолаллар онно кытталлар. Туосынан библиотека диэн нэһилиэнньэҕэ наада буолла. Бу төһө даҕаны аныгы технология, интернет үйэтэ хайдыытыы бара турар да буоллар. Эн киһи көрөн ааҕыы, бу кинигэ уларсан наада. Архыып буолла биир үксүн. Манна барыта харалла сытар элбэх литература, баай-дуол, урук-бичик. Онон инникитин нэһилиэнньэбитигэр библиотекабыт өссө даҕаны үскэ үлэлээн-хамнаан хайдыы буолугар бардын диэн баҕанаабыт. Яковлевичтан Мартын Куртугас ыйытабын, библиотека эн олоххор туох суолталааҕый диэн. Бу библиотека диэн хас биирдии бу орто дойдуга кэлбит киһиэхэ ортото үрдүк олохтоох ол курдук биһиги библиотекаҕа дьоммут кыра оҕотуттан кырдьаҕас саастаах киһи дьоммут билиибитин, көрүүбүтүн хаҥаттабыт уонна оттон эдэр көлүөнэлэр сылдьаннар кинилэр историяны үчүгэй диэхтэрин наада. Киһи библиотекаҕа сылдьан элбэҕи аахтаҕын иччитиннэй буолар уонна кругозора айдар. Сөп, бай-бай. Үтүө күнүнэн убаастабыллаах Үөһээ Бүлүүлэр дьоно-сэргэтэ. Мин Харбалаах нэһилиэгин аҕа баһылыга Платонов Көстөкүүн Данилов диэн буолабын. Уонна бу библиотека мин олохпор суолтата диэҥҥэ мин аймахпар Платоновтар аймахтарыгар элбэх киһи бу библиотека эйгэтигэр үтүө суобастаахтык үлэлэ, үлэлэ, үлэлээн ааспыттары даҕаны, үлэлии сылдьаллар даҕаны. Ол курдук онтон аҕыс аймаҕым бу Платоновтар сыдьааннарыттан үлэлээн ааспыттара. Ол курдук оттон Бүгүшева Любовь Петровна өр кэмнэргэ үтүө суобастаахтык үлэлээбитэ. Ол кэнниттэн онтон бу аҕабын кытта бииргэ төрөөбүт дьонно Платонова Федора Константиновна эмиэ библиотека Бүлүү Бүлүүтээҕи библиотека онно үлэлиир. Харбалаахха була Платонова Надежда Константиновна эмиэ онтон үтүө суобастаахтык үлэлээн бүппүтэ билигин. Уонна ону таһынан бу Москва куоракка тиийэ детскэй библиотека Платонова буола билиҥҥинэн Девичьянан Борисова Марианна Александровна эмиэ үлэлии сылдьар. Ону таһынан бу Платонова Мария Альбертовна Дьокуускай куоракка библиотека балтым үлэлиир. Бииргэ төрөөбүт балтым Котоконова Александра Даниловна Үөһээ Бүлүүтээҕи Үөдүгэй библиотекатыгар үлэлии сылдьар. Ону тэҥэ буоллаҕына бу билигин үлэлии сылдьар эмиэ аймаҕым Николай Урзанов Ахмедовна Харбалаах бу модельнай библиотекатыгар эмиэ үчүгэй бастаахтык үлэлии сылдьар. Уонна Николаева Анастасия эмиэ онтон бу библиотека эйгэтигэр эмиэ билигин үлэлии-хамныы сылдьаллар. Ити курдук этэн тураммын оттон бу нэһилиэк нэһилиэккэ биһиэхэ былаан нэһилиэкпит модельнай библиотеката үчүгэй баатык үлэлии турар. Билиҥҥи кэминэн олох хайдыытынан эмиэ өссө хайдан бу библиотека үлэлиэхтээх, хамныахтаах, инники улахан суолталаах, кэскиллээх буолар. Төһө аны билигин ити информация хайдыбытын үрдүнэн иһин биир элбэх киһи библиотекаҕа кэлэн сылдьан ааҕан, элбэх архивтары хаһан, элбэх саҥа кинигэлэр буруйан таһаарарга эмиэ итинник элбэх материаллар баар буолаллар. Онон онтон бу. нэһилиэк аайы библиотека үлэлиэхтээх, сайдыахтаах, дьон библиотекаҕа сылдьыахтаах, элбэҕи билиэхтээх, ааҕыахтаах диэн бэйэм тус санаалаах Дороолорум. Ый мүһүбэтис күнэ 1995 сыллаахха президент уураҕынан библиотека күнүнэн анаммыта. Библиотека киһи олоҕор улахан туһалаах дии саныыбын. Мин бэйэм кыра сылдьан элбэхтэ библиотекаҕа дьааччыбын. Оскуола үөн сылдьан. Улаатан баран ЯГУ-га үөн сылдьан эмиэ библиотека элбэхтэ сылдьан уруок ааҕааччыбыт, курсовой суруйабыт. Онно араас киһи билигин булбат архивтан ытар материаллар элбэхтэр. Киһи ону маны барытын булуон сөп. Кинигэлэри хасыһан. Ол иһин ити кинигэ баара олус, олус үчүгэй. Ону билиҥҥи оҕолор эмиэ өйдүөх тустаахтар. Ол иһин ити библиотека дьэр олох, олох туһалаах. Библиотека үлэттэрэ бу биһиги хоргулукпут нэһилиэгин библиотекара Лидия олус өйдүү үлэлии сылдьар. Кини библиотекатыгар араас кинигэ бөҕөтө баар, арааһынай материаллар, журналлар. Ол иһин онно кэлэн билигин эмиэ кинигэ билигин ааҕыахха да сөп киирэн олорон. Арааны журналлар, саҥа хаһыаттар игин барыта кэлэллэр киниэхэ. Саҥа кинигэлэр мунньулла тураллар. Онон библиотека үлэһиттэрин бу күнүнэн, бэлиэ күҥҥүтүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Уонна да хайда турдун, библиотека фондата кинигэлэрэ элбии турдуннар. Бары үчүгэй. Библиотека диэн мин санаабар бу киһи аймах орто дойдуга төрөөн-үөскээн олоҕуттан мунньунан кэлбит олоҕун аарыытын, билиитин-көрүүтүн, хатабылын, үтүөнү-мөкүнү араарар буолуутун мунньубут ыскылаата, сокровищница диэн. Хас биирдии нэһилиэккэ бу дьон мустан олорор уопсастыбаннай сирдэригэр библиотека хайаан да баар буолуохтаах дии саныыбын. Мин бэйэм чааспар эттэхпинэ библиотеканы олох буквально бүтэриэхпиттэн диэбиккэ дылы первый кылаастан саҕалаан библиотеканы хасыһан ааҕан киирэн барбытым. Манна Тамалакааҥҥа урукку кулууппутугар наһаа үчүгэй библиотекалаах этибит. Наталья, Наталья Титовна Анисимова диэн эмиэ биир туох төһүрдээх култууралаах, билиилээх-көрүүлээх библиотека үлэлээбитэ. Билигин кини учуоттаах сынньалаҥҥа олорор. Онуттан Уопсайынан оҕо эрдэхпиттэн кинигэни ааҕарбын наһаа билиэтим. Библиотекаҕа баар кинигэлэри барытын аахпытым диэтэхпинэ алҕаһаабатым буолуо. Олох первый первыйга буолбатах. Оттон мин олохпор бу библиотека нэһилиэкпитигэр баара уонна үлэлии турара олус үчүгэй. Тоҕо биһиги Бу индийскэй көлүөнэбит кинигэни ааҕыахтаахтар, билиэхтээхтэр. Оттон мин бу олохпор бу кинигэ билии төрдө диэн киһи кинигэттэн ааҕаныттан элбэҕи билэр, элбэҕи истэр уонна элбэҕи ааҕаныттан бу историяҕын да билэҕин уонна бу биһиги Саха да сиригэр Россия, улуу Россия да туһунан Уруллар кэпсээннэритин барытын билэн олоробун. Мин баран биһиги бу кэлин кэмҥэ кинигэ буолтата бүтэн эрэ диэххэ сөп, ону үргүтүөххэ наада, күүстээхтик үлэлиэххэ наада. Билигин бу интернет нөҥүө телевизор уонна телефон нөҥүө буоланыттан ибээһэ уонна билиини оттон билэр, билэр диэн олохпут уларыйда, но Билии уонна кинигэ оттон билии төрдө диэн. Этиэхпин баарабын уонна эдэр көлүөнэҕэ кинигэтэ ааҕын. Бу кинигэбит билии төрдө диэн баҕарабын. Библиотека уонна оттон кинигэ мин олохпор диэн диэн эттэххэ холобура мин кинигэни олох кыра кылаастан сылдьан аахпытым. Билигин аахпыт кинигэлэрбин өйдөөтөхпүнэ, Эрлигэр истиин Марыкчаан институттара диэнтэн саҕалаан Николай Якутскай Төлкө, Амма Чигиэдэ кинигэтэ буоллун уонна кэлин Хотугу улууска тахсыбыт үчүгэй сэһэннэри, кэпсээннэри барытын ааҕар буолар этибит, күүтэр буолар этибит Хотугу улуус сурунаал тахсарын уонна урукку саха суруйааччыларын кинигэтин оччолорго наһаа элбэх кинигэ, таһын кинигэ элбэх тахсар этэ да буоллар барытын ааҕар ааҕар буолар этибит уонна библиотекаттан үксүн уларсааччыбыт. Онтон мин билигин ити Өргөт нэһилиэгэр баһылыктыы олороммун олохтоох библиотека кинигэтин постоянно ылан уларсан ааҕабын, ааҕааччыбын. Оннуттан кинигэни бу билигин төһө да элбэх информационнай олох хайдыы буолтун иһин төһөтүн да иһин кинигэни тутан олорон ааҕар барыта олох атын эйгэ диэххэ сөп. Мин ол иһин отулуйун да кинигэбин бу тута сылдьан ааҕабын. Бу бэҕэһээ бу Виталий Егоров хаҥа кинигэлэрин ыламмын ааҕан бүтэрэн бараммын оттон библиотекабар эмиэ маны биэриэм. Бу дьон биһиэхэ кинигэни ааҕааччы киһи билигин да үгүс. Уонна ону этэн тураммын онтон эдэр оҕолор, эдэр ыччат кинигэни элбэхтик таптыан ааҕыан наада дии саныыбын. Библиотека мин олохпор диэн, буолтата диэн, ким хас биирдии киһи олоҕор кинигэ ааҕар дьоҥҥо библиотека буолтата улахан ба. Ол уопсай публичнай библиотеканы таһынан өссө чааһынай библиотекалар бааллар ылларга. Олор биһиэхэ кыра да оннук баар этэ. Дьоҥҥо кинигэ мунньаллар этэ. Онон бэйэ олох кыра кылаастан кинигэ ааҕарга ылсыбыппыт. Ол туһалыыр сүрдээҕин. Онон библиотекаҕа сылдьыҥ диэхпин баарыбын. Оскуола дириэктэрдиэрдэхпинэ оскуолаларга ол библиотека не болҕомто киинэ тутааччылар. Аны бары үчүгэй оскуола, үчүгэй библиотекалаах буолуохтаах. Уонна үчүгэйдик үлэлиир библиотекардаах буолуохтаах. Библиотека материальнай өттүнэн баай буолан баран, библиотекарь үлэлээбэтэҕин эмиэ туһата көччү. Онон мин түгэнинэн туһанан бу Үөһээ Бүлүү олохтоохторун духовнай өттүн хайыннара сылдьар, биһиги бары убаастыыр, ытыктыыр үлэһиттэрбитин бу кинеми библиотека кэлэктиибин бу бырааһынньыккытынан эҕэрдэлиибин. Итиһиилэри баҕарабын. Библиотека мин олохпор суолтата баһаам. Хайдах курдук оскуолаҕа киириэхпиттэн кыра кылаастан учууталларбыт библиотеканна библиотекаҕа сылдьан кинигэлэри туттарыы үөрэппиттэрэ. Хайдах элбэх билиини ыларга сыһыарбыттара. Ол онтон ол билии да буолбакка эбиитин художественнай литература диэҥҥэ көһөн бэйэм туохтаан диэххэ сөбүй үлүһүйэн ааҕан өссө сорох уруоктары аһара ааҕан ээрэн иин түбэлтэлэр баар буолааччылар. Онон урут били подписчик диэн буолан суруттаран абонемент иһин ылан библиотекаҕа отой паспорт курдуктаах буоллааччы. Онно оһоҕо доверие киирбит дьоннорго хэдэх көстө кинилэр иһин билээччилэр ити барарга сорохторго биэрбэттэр этэ, утары аахтарааччылар иһин. Онтон студенны иһин да сылдьан ол библиотекаҕа баран олорон конспект иһин оҥорон элбэх үлэни, бириэмэни библиотекаҕа атаарыллааччы. Онон библиотекардарга махтал. Библиотека мин олохпор суолтата аан бастаан оскуола библиотекатыттан саҕаламмыта. Миэхэ кинигэни кытта доҕордоһуу. Ол курдук «Записки школьницы» диэн Ян Ларри кинигэтин наһаа сөбүлээбитим. Уонна улахан кылаастарга таххан баран саха, нуучча уонна тас дойду классиктарын кинигэлэрин наһаа олох умсугуйан туран ааҕар этим. Уонна нэһилиэк библиотекатыгар куруук сылдьааччыбын, кинигэлэр уларсааччыбын. Кэлин бу кинигэни кытта доҕордоспутум, инники идэбин, үөрэхпин таларбар улахан оруоллаах буолбута. Уонна билигин төһө даҕаны интернет ситимэ сайдыбытын иһин, электроннай кинигэ баарын иһин, кумаахы кинигэни туохтааҕар даҕаны ордоробун.